Черкесск начважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио азdzыргӏвчва. Агӏамта агӏаншараква «Ауагӏа» радиопрограмма швгӏаздзыргӏвы. Уахьчӏва хӏара дгӏахӏрайгватӏ Къарча-Черкесла гӏатгара зму артист, зымгӏвагьи бзидздза йгӏбауа, йгӏдыруа Меремкъвыль Ачар. Гваутхьазапӏ уахьчӏва ара хӏстудия угӏарайгвара, Ачар, арса тема хъадата йалазлуш. Ауи абар йагӏвсыз амчыбыжьква, йара ари йцӏахъвахуа азаман зымгӏвагьи арса пшдзата хӏызлата йакӏвхӏыршаз йнагӏдасыз абари хӏкъарча-черкес акъральыгӏвара йахъыцӏуа асквшышв. Ауи ага йхӏыртлапӏата йагӏвсхьазтынгьи, ауи алахӏвара пшдзаквала хӏырчвыта, дасузлагьи арса йгвы пхаракӏ тата ауаса йакӏвшатӏ, ауи адгалра кӏвыршара уара гвабзасарта уалан. Арса адгалра уысквагьи, уадыргӏвана ауагвыргъьахъвква ракӏвыршащагьи, йара уарара йакӏвшаз, хӏзылапшыз, хӏзылахъвхаз ауи хӏгвыргъьахъвква зымгӏва хъвыцрата йуызгӏадыршӏыхырйа? Арса уангӏахӏылапш, уангӏарылапш хӏреспублика уагӏахъа щардала йалу ауагӏа йшабанаркӏыз ауи хӏгвыргъьахъв, ауи шхӏызрыпшдзаз. Сидрума, ауат зымгӏвала уахьчӏва ухъвыцраквала тӏакӏв тшхӏыцахӏвушара стахъыта угӏасрайгватӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, швынцӏра ауырахатӏ зымгӏвадзугьи. Йапхъахауата ауи амшла, ауи апш хайрымшыла уагӏахъата йту хӏреспублика зымгӏвадзугьи сара йхӏвахӏвитӏ. Йабга йызгӏвада, йбзазуш, йназрыскӏьуш, саби наздасуаш зымгӏвадзугьи Аллахӏ йыруайчӏв. Уагӏахъа йыпхьадза йту, бызшвата йту зымгӏвадзугьи. Уара уапхьахъата, дырра уымата уагӏахъа уанрылу асхъан, уагӏахъагьи хӏреспублика апны уатахъыта уану асхъан, уагӏахъа упахьла йгӏагылта ари акӏвпӏ хӏшаъу ухӏвата щта уыла йнабар асхъан щарда удырбитӏ рхъвыцща, раъаща, рчпаща. Йгьхӏхъазымызтӏ ауи атшанйаъаз. Ахъадаква республика ауатгьи зымгӏва аъан, Северный Кавказ шабгу делегацията йаъу республика йапхьадза. Ауи амкӏвагьи Ставрополь, Ставропольский край йакӏвызтынгьи, Кабардино-Балкария, Адыгея, Ингушетия, Чечня, Дагестан, щардагӏвы гӏайитӏ, щардагӏвы хӏазгӏайитӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ зымгӏвадзугьи. Москва режиссер-постановщик зджьара йгӏанымхауата хӏреспублика йрыпшдзатӏ, йыззырпшдзаз хӏа хӏаъамызтын йгьизымрыпшдзарызтӏ, ауагӏахъа ракӏвпӏ узрыпшдзауа. Зджьара йгӏанымхауата стадион Нарт апны йшаъу ухӏварыквын йтабзазатӏ гӏвымчыбжьыкӏ. Дугьи хвыцгьи. Ранчва, рабачва рсабиква рыцӏагыла ауат йырфуш, ауат йырчпуш, ауат йырчвырцӏуш. Апшыгӏвчва астадион йгӏайта уагвыргъьахъв пшдза ргвы щтӏнахуата йапшыз акӏвымкӏвагьи, ауи адгалра, ауи къарутищти, ауи замантищти, ауи акврыдзраква йшщардаз. Джьара йгӏанымхауата хӏахьара дута йакӏвшатӏ, ауи зымгӏва йапщылаз шабгу, ауаъа ащардагӏв йгьгӏанымырбатӏ, йгӏандырбаз хӏара артистква асцена йыхъвынгылаз, агьикваз, ауагӏахъа ргвы гӏащтӏызхыз акӏвпӏ. Рыхӏазырра зджьара йгӏанымхауата тӏакӏв рыцӏа щажьыта тшаздрыхӏазырра атахъын. Рыцӏагьи йнардзата йакӏвшара. Йнардзата, йнардзата, щта чвгьата йнардзата йакӏвшара атахъын, рыцӏа щажьы уалагарквын рыцӏа йайгъьхитӏ. Зымгӏвадзугьи атшан йатахъыз, йшатахъыз апш йырчпатӏ. Хӏа хӏреспублика зджьара йгӏанымхауата ахьанат йгьрапшым. Ащтӏыхра хӏахьапӏ, йгӏащтӏухызтын бзита йырчпуштӏ. Йацӏагылхитӏ, йацӏагылхитӏ, йацщтӏырххитӏ. Ужвы йара хӏуагӏахъа тшадыркӏылитӏ къарчазтынгьи, абазазтынгьи, къабардазтынгьи, анагӏваква ракӏвызтынгьи, астаницаква ракӏвызтынгьи йабагитӏ, рсабиква закӏхитӏ, ауат зымгӏва гӏадзынгылтӏ, ауат зымгӏва къару рохтӏ, ъанатӏа рохтӏ. Уахьчӏва хвы бызшвакӏ бзазитӏта, хвыбызшвакӏ йгӏархъшахъыцӏыз асабиква къару рауан, адгылара бзи хӏымапӏ уахьчӏва. Йнагӏдасуаштӏ, йхӏзычпуштӏ, йхӏчпитӏ. Концерт гимн Российской Федерации, гимн нашей республики. Ауи амщтахь ахътӏыра синсыквнадыргазара гвыгъара рымапӏ сахьыла. Хӏатхъа гьауашым, хӏуагӏахъа чвала йгӏахӏпшитӏ, абаза чвала йгӏахӏпшитӏ. Абаза анырхӏвара асхъан ауи багъьарапӏ. Ауи хъвдаквцӏара дупӏ йаргьи. Щта, щта. Зджьара йгӏанымхауата, ауи багъьарапӏ, ауи бзирапӏ, ауи йухӏвама йучпахра атахъыпӏ. Хӏа хӏуагӏахъа ауи акӏвпӏ йшгӏахӏпшуа абаза анырхӏвара асхъан. Ужвы Кремль хӏпырапӏ, Аллахӏ йгӏвызтын, 20 сентябрь, Кремль апны ах республикакӏгьи. Ауи Хӏкъарча-Черкес, Хӏкъабард-Балкъар йгьи Адыгея, ауи щта ркультура гӏарбара ауаъа йалакӏыта йадыжвгалуаштӏ, йгӏашвырбуштӏ. Хӏазырпӏ, мшкӏы абар генеральная репетиция акӏвшатӏ, Аллахӏ йгӏвызтын ужвыгьи акӏвшара атахъыпӏ. Дасу йхӏвауа, дгӏачӏвауа, дгӏагылуа, по 40 минут хӏымапӏ каждая республика. Йалыхта, йнархъата йхӏчпара атахъыпӏ. Ауи ухъазы унцауа асхъан датшапӏ ауи. Уа укъару гӏваца акӏвпӏ узықвгвыгъауа. Щта, датша уагӏа урылата унцауа асхъан ауи апны ашӏырпшыра гӏаншитӏ. Ашӏырпшыра хӏаламкӏкӏьауа анылагьи арылагьи. Йгьи уаламдзуа. Хӏаламдзуата, пшдзата йнархъата арт, арат Карачаево-Черкесская Республика рхӏвауата, арт ари акӏвпӏ йшаъу, ахьанат ахь ари акӏвпӏ йшаъу хӏвата ауи хӏзыгӏарбара атахъыпӏ. Ауи хӏазыхӏазырпӏ уахьчӏва. Ачар, щта абар хӏа хӏреспублика йтабзазау ауагӏахъаква ркультура ауаъа йгӏашвырбуштӏ. Ауи апны рахӏа хӏреспублика злагӏалукӏгӏауайа? Ауаъа йгӏарбара атахъыта арса рыцӏа уысква гӏашӏасырйа? Архират хӏрапшымкӏва хӏызчпауайа хӏа хӏкультура гӏауахвырквын? Хӏызчпауа йапхъахауата ауагӏахъа ракӏвпӏ. Ауагӏахъа хвы бызшвакӏ хӏымапӏ. Датша уагӏахъагьи йтапӏ. Ахьани республикаква, Республика Адыгея йгӏасахвпӏта, бызшвакӏ апӏ йту. Бызшвакӏ схӏварыгьи адиалектква щардапӏ, йалыхпӏ ауатгьи. Арбара апны йнадзарыквын закӏыта акӏвпӏ шгӏадырбауа. Хӏадыгьапӏ, хӏадыгьейапӏ рхӏвитӏта. Кабардино-Балкария йгӏасахвпӏта, гӏвыбызшвакӏ ракӏвпӏ йрыму. Бызшва щардагьи йтапӏ ауи апны. Ауатгьи ауыс апны йнадзарыквын агӏвыбызшвакӏ ракӏвпӏ йгӏадырбауа. Хӏара хвба хӏырбара атахъыпӏ. Хӏчӏва рыцӏа йбайапӏ ззухӏвауагьи. Акӏалагьи, акӏалагьи. Йбайу акӏвхъахьгьи ауагӏа гвыла-псыла йадгылата йанбзазауа асхъан, сабила йадгылата йанбзазауа асхъан, зджьара йгӏанымхауата бажв баракьат рызбжьата йбзазитӏ. Ацкӏыс йагъьйа. Ауи хӏазгӏайра ахъазла чвгьата йхӏахьан хӏреспублика. Зджьара йгӏанымхауата зымгӏвадзугьи йырдырхитӏ азаманква алыхра анрымаз асхъан. Уахьчӏва асабиква йрызбжьата йгӏадзынгылыз хӏа уахьчӏва къару хӏауын, ауи апӏ хӏызлабайахаз, ауи апӏ хӏызлабзийу, ауи апӏ хӏызлатынчу, хӏызлатынчу ауи акӏвпӏ. Ачар, уахӏгвыргъьахъв хъада хӏзгӏахъынхӏвхпӏта ауи Нарт. Нарт зымгӏвагьи йшгӏадыруа апшта заманауыра йдауышвата йгылан. Уахьчӏвала йхӏахвпӏта йалкӏгӏата абари Къарча-Черкес асквшышв, ауаъа уагӏата йазнаддаз, уагӏата йаднакӏылыз, сасыта йгӏадгылыз, ауи уара ухъатала адгалагӏвчвагьи урылан, йакӏвзыршузгьи урыланта, ауаса сцена ухъвынгылата ауат уъара чӏвыуагӏа уангӏарылапшыргӏан угвы йгӏанагуазйа? Угвы псы йалахӏитӏ, щта. Астадион Нарт бзита йгӏадыршӏыцтӏ. Ауагӏахъа йыртахъыз, йатахъу рыртатӏ хӏхъадаква. Аллахӏ дырзыразхатӏ, хӏстолица апны йхӏымазлара атахъу, ауагӏа абабара ахъазла, культурное развитие. Культура, акультура акӏвпӏ агӏвычӏвгӏвыс гӏвычӏвгӏвыста дызчпауа. Ауат бзирата йырбаз, ауат гвыргъьарата йтарцӏаз, абар интернет сеть йтапӏ, зымгӏвадзугьи йапшуаштӏ, йзапшуаштӏ, зджьара ажвала йхӏвушта йгьаъам. Аконцерт ахъапны ареспублика шщаквгылыз гӏанарбатӏ, хӏистория. Ареспублика шцаз, Черкесск апхъала йаъаз, Черкесск шцаз, ауи шщаквгылхыз. Уахьчӏвала йхӏыму зымгӏвадзугьи, Домбай йакӏвызтынгьи, Архыз акӏвызтынгьи, чвгьата йсгвапахаз хӏа хӏбачва ангӏадырчважвуз асхъан, абызшваква ангӏадырчважвуз асхъан. Рыуа дзапш йыбхӏвуш, пшдзара чвгьата пшдзара алазцӏаз асабиква. Асабиква щардан, асабиква раб ущтӏызхуа, асабиква раб бзазара зму. Хӏуагӏахъа хӏауагӏахъа раъаща хӏреспублика ахьыла джьара йанымхауата йсгвапхатӏ. Гимн, агӏвгӏвы гимнгьи «Страна Россия», хӏабзазауа хӏреспублика Карачаево-Черкесия. Ауи амкӏвагьи йангӏахъыстӏуаз асхъан Газманов йхӏвауа ауарад, ауыгьи йацгӏагылтӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Ачар, ари апш айчважвара пшдза хӏыцакӏуыршатӏ. Сара ужвыгьи зны абари йшвпыру, ужвы ласыла Москва швцуштӏ, йшхӏхӏвахьаз апшта хреспублика дукӏ, хӏуагӏахъаква, хӏкультура гӏашвырбуштӏ, хӏгвыгъитӏ ауаъагьи арса хӏыхьыз пшдзата йшшвыргуш, йанакӏвызлакӏгьи апшта, Ачар. Арыла хӏаргьи йшвыцхӏкӏуаштӏ, хӏгӏашвымрыпхащауата, пшдзата хӏшщтӏышвхуашгьи хъахӏцӏитӏ. Йгьи ужвыгьи зны хӏрайхӏвахӏвхпӏ ари дукӏ мцӏуата йхӏырлъапӏаз абари хӏкъарча-черкес асквшышвлагьи, апшдзара зымгӏвагьи хӏымата, хӏуагӏахъаква зымгӏвагьи алых хӏымамкӏва хӏаларпата, хӏабаркӏыта, йхӏзацалу ауысква йхӏызрыпшдзауата, апхъала йхӏзынарыскӏьауата, арса дзакӏьакӏла йгылата йгӏахӏпшуаквагьи арса пшдзата йгӏахӏихӏвапсауата ауаса хӏбзазапӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Хӏара уахь Кремль апны хӏбызшвала Чквтӏу Микаэль йажва амакъым ауагӏахъа йырчӏвата атшыхча гӏагитӏ. Театр танца государственной филармонии ауат гӏахӏваштӏ, кӏвашара ду тарцӏуштӏ. Рхъада Мурат Гагиев ахӏвссаква, чкӏвынчваква йацӏархъата, хӏагӏата, пшдзата, зджьара йгӏанымхауата ушырпшуаш уымдыруата, ауаса хӏнархъата хӏномер ауи йбешупӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Ачар, уахьчӏва абар замангьи хӏзалухтӏ, ухӏызгӏайтӏ, йшхӏхӏвахьу апшта уыс щардагьи урылапӏ, ауаса йхӏызгӏауа заман тшыткӏгьи Аллахӏ дузыразхатӏ ужвыгьи зны. Анбжьагӏвчва, йгӏашвсыргвалашвахпӏ, уахьчӏва хӏара дхӏысасын Къарча-Черкесла гӏатгара зму артист Меремкъвыль Ачар. Агӏамта агӏаншараква ауагӏа радиопрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Абзираква швщардазтӏ.